Belai no hambai chini media rokno. Chwng GB hospital o phailaimani khe mosi chini TSF ni adong khoroksa Central Committee ni, chini Ashish Molsom tini TSF ni wngwi kaisa protest, peaceful protest khai tongthani police rok bonono akromon khaikha. Mo belai pathetic, mo wngnani kok ya. Tei mo hai gotona norok jotono saimano chini hao. Chwng tini peacefully protest khaina kondo chwng tini scope manliya. Mo belai senema singsa. Chwng saimano norok jotono sio je Roman horo je CBI sio tabuk je by force polling, Bengali horo bai khe swinani bagwi chwngno by force poll, jebabe chwngno swinani bagwi. Omoni against o tini no o je bikhub, je Agartala sohoro kaisa TSF ni je protest, mane protest bikhub, je ta obono chajakya wngwi TSF rok movement khaina thangkani chini Ashish Molsom belai injure wngkha. Oro chwng injure wngkha, chwng GB hospital botao admitted. Phai ang oro phai kok sapaikha, doctor bai kok saka. Tabuk motamoti bini stable. Haphano bono 24 hours observation o tonani bagwi borok doctor advice khaikha. Tai chwng bai malai phaikha. Tabuk bo motamoti stable. Hambai.